Kouma ou kone, demin full moon. Zordi, nou fer enn ti video, nou avoy zot, nou dir zot, full moon koumanse apartir zordi, e kontigne demin, e mem apre demin osi. Alor, lavey, seki mo ti anvi explik ou bien, ou konn inpe, sak fwa mo explike lefe full moon. Lalinn, toultan li full mem, me selman kan li paret pou nou, apre enn sertenn lepok, li reparet, li vinn, nou gagn li full lor nou planet. Alor, definitivman, ou kone lalinn, li travay direk lor nou immune system, lor nou ADN. Savedir sa de la prinsipal, ou kone kan nou, sem pli solid, sem pli for dan nou, savedir nou kapav koriz partou. Ena boukou bann kiksoz ki bizin korize dan nou servo, ki bizin korize dan nou sistem, e nou ena bann sistem ki, kouma dir, frazilite, ki ou trouve nou kapav atire vit par enn problem, enn malad, enn obstak dan nou lavi. Savedir, kan nou ena enn bon pratik pou sa moman full moon, kot ena sa magnet la bien for lor nou, nou profit sa. Nou profit sa moman la pou enn bon meditasion. Se pou sa, demin, mo pou ena enn meyer meditasion a Stonehenge, ki tou seki inn partisip dan zot request full moon, ki abitie e ki zot request avek mwa. Demin, se Stonehenge ki mo pou al fer tou. Stonehenge, se enn premie vortex, ena plizier vortex, 365 vortex. Se enn vortex kot laba mem, kot nou ti pe fer tou bann wish, realiz boukou bann rev, bann ve, e se enn lapis touzour, kouma mo dir zot, se enn lapis. E pa oubliye kifer li la, septam, dan lemwa septam, ou konn tre bien, se enn mwa inpe bien spesial, pa inpe, bien spesial. E sa moman la mem, ti ena lanatir ti desid larive de met de lanatir. Alor, definitivman, sa moman la, ki li pe tom demin le 25, enn bon preparasion pou ki nou reysi rekipere. E tou seki finn partisip dan zot full moon, la, definitivman, pou demin, zot fer zot meditasion. Petet, mo pa sir mo pou reysi donn zot li an direk, me kanmem, mo pou fer zot gagn li sa bann moman full moon la. E ki sa bann lenerzi for. E zot, zot konn zot ler full moon, zot chart tou ena, zot pratik zot meditasion dan sa ler la. E mwa, isi an Angleter, mo pou fer tou le neseser ki bizin. Alor, ou fer ou bann ve. Ou bann ve, se pli inportan ke ou bizin enn bonn sante, enn bonn edikasion. E ou bizin tou bann zafer ki programe dan ou sistem, ki pa bon ditou pou lavi. Ou ki anvi viv bien, ou ki anvi kit sa later la osi bien, ou anvi ki pas enn bon moman, ou anvi ki ena enn latet bien lor zepol, lipie bien par ter, ou ki anvi respir bien ler pir, ou ki anvi ou lespas, ou ki anvi konn boukou de soz ankor ki ena dan sa sistem la, dan sa planet la. Ou ki anvi gagn boukou de letid, ou ki anvi konn laspiritialite bien, se definitivman, ou bizin travay lor servo. Fode ou ena enn servo ase bien, for, solid, enn servo bien brav, ki kapav asimil boukou de soz. Ena boukou de konesans ki ou pou bizin. Ena boukou de kalite ki ou pou bizin. La, seki ou kone, ou konn tro minim, tiginn ki ou kone, ou pa konn boukou. Mo ena ankor boukou pou done. Se kan bien branse, sirtou sa moman la, ou branse e ou pou gagn boukou de kiksoz ankor. Ena boukou de sirpriz ki lozik. E tou seki mo dir, mo dir ou tou lozik. Ena boukou de soz ki mo deza dir, ki mintnan ki zot trouv so lozik. E kiksoz ki mo pe dir zordi, zot pou trouv lozik la apre. Me kouma mo dir zot, sa larive la, li dir gran, boukou de soz. E sa larive la, se li pou fer boukou denerzi. Sirtou tou seki branse, tou seki branse e ki pou resevwar boukou denerzi. Alor, ki mo dir ou, konfians, se pa enn zafer ritiel. Li pa form parti o nivo de relizion. Li form parti par sivilizasion dravidienn, ki ti sa pratik la, ki la, a la resers, se zot mem, bann gran siantis, se sa bann la ki touzour ti met sa la pou aster bann dimoun koumans pratike. Setadir, domaz, dimoun pa'nn konn sa sians la, dimoun inn pran li enn sians ritiel, mitolozi, e pa finn konn vre tous le pwin ki inportan pou le full moon. Be, domaz, me mintnan mwa mo la pou montre ou sa moman climax di full moon. Apartir mintnan mem la, ou kapav koumans fer ou bann wish. Ou wish ki ou'nn deza fini fer lor request avek mwa, ou kapav fer ou bann wish. Fer tou seki ou panse pozitivman, tou seki ou ti anvi arive, eveye, devlope, e konesans zeneral, e konpran oumem, kone kisannla ou, formil ou servo, tou bann sistem ki ou ena, kouma ou ADN inn program enn sertenn zafer, kouma ou kapav deformat seki negatif e reformat seki pozitif, tousala, li vinn dan sa bann moman la. Sa bann moman la, lenerzi for. Toultan mo dir zot, sa moman la, dimoun ki latet pa tro lor zepol e ki pe fer fas avek depresion, fer fas avek boukou de problem, e la, dan sa moman la, zot krake. E bann dimoun ki vremem dan le yoga e lameditasion, panse pozitiv, se la, dan sa moman la, zot anvi konn boukou plis. Zot anvi pli eveye, zot anvi pli evolie. Alor, definitivman, enn avangou ki mo donn ou zordi, e la, demin, leres pou vini. Mo kit ou lor sa not la, mo dir ou pratike bien, pas ou enn bon moman, mo panse ou dan lanwit kot ou ete la, e kanmem, ou eveye, ou pas ou bien, enn fwa ki ou gagn sa video la. Mo dir ou mersi. Au revoir.